Hujan yang sedih untuk kisah yang tak sudah. Dahulu, kita pernah sama-sama menguatkan, pernah sama-sama takut kehilangan. Kamu adalah seseorang yang kucintai dengan sangat, sementara bagimu aku adalah pemilik pelukan paling hangat. Seseorang yang kamu inginkan berlama-lama denganmu, menikmati hujan dan membunuh waktu. Kita tidak perlu kemana-mana jika sedang berdua. Bersamamu segalanya terasa seolah sempurna. Aku ingin waktu berjalan lebih lambat agar bisa menatap matamu lamat-lamat, menikmati segala hal yang kamu sembunyikan di balik bibirmu, mengecup segala keresahanmu akan hal-hal yang menakutimu. Kamu adalah bagian terindah dari hujan yang membuat aku betah berlama-lama tanpa perlu mengatur hujan. Kita sering berdoa agar hujan turun lebih lama, agar kita terkurung dan memiliki alasan untuk tidak perlu kemana-mana. Sebab katamu, bersamaku apapun akan terasa lebih hangat. Bahkan betapa dinginnya hujan yang turun, kamu selalu percaya hujan tak lebih dingin daripada kesendirian yang sering datang. Dan kamu tak pernah mampu bertahan sendiri. Hujan kala sendiri adalah hidup yang sepi tanpa ampun. Yang kita butuhkan hanya waktu untuk bisa bersama. Saat hujan semakin lebat, kita sering melafalkan mantra-mantra, seolah apa yang kita bicarakan adalah doa-doa terhebat. Kita mengatur rencana-rencana untuk waktu yang lama, mengukur setiap hal dengan sesuatu yang kita sebut cinta. Lebih lama turun hujan, lebih lama denganmu, aku merasa hidup lebih berarti dan merasa hidup ini perlu. Itulah hal-hal yang membuatku bertahan. Hujan dan kamu adalah kenangan yang tak pernah lapuk dari ingatan. Namun, kini seolah sedih dan hujan adalah teman sejalan. Aku tak bisa lagi memelukmu saat hujan turun. Meski setiap kali hujan turun, aku selalu bisa menemukanmu dalam ingatan. Seseorang yang dulu bersikeras mengajakku bertahan. Katamu, apapun yang terjadi, tetaplah denganku. Begitu manis dan selalu menguatkan. Hal yang akhirnya sulit membuatku merelakanmu. Bahkan dalam ingatan, kamu menjadi kisah sedih yang kini meninggalkan pedih. Setiap kali turun hujan, aku kembali mengenangmu. Ingin lari, ingin menyudahi, tetapi hati dan segala hal yang pernah terjadi tak mau lagi peduli. Hujan kini tak lagi semenyenangkan saat bersamamu. Hanya turun dengan rasa rindu yang berakhir pilu. Aku selalu menyukai matamu. Seperti halnya menyukai senja yang tak perlu kujelaskan. Aku selalu menyukai matamu. Menatap lebih dalam ke sana, lalu menenggelamkan diriku berlama-lama. Tidak ingin berlari lagi. Segala penat seolah menemukan obatnya. Matamu selalu bisa menenangkan segala yang gusar, mengenangkan segala yang sudah terlalu jauh berjalan. Aku melihat diriku semakin dalam, semakin tidak mau keluar dari matamu. Itulah sebab mengapa aku suka mengajakmu duduk berlama-lama. Terkadang tidak terlalu banyak bicara, kita hanya menikmati udara sambil saling menatap. Dalam hati aku selalu memanjatkan doa.
agar denganku saja kamu ingin menetap. Aku suka segala tentangmu, terlebih saat kamu cemberut dan cemburu. Tentu tidak dengan porsi berlebihan. Saat begitu, kamu selalu terlihat semakin memesona. Ingin rasanya aku peluk dan tidak kulepas berlama-lama, memeluk tubuhmu dan menatap matamu dalam waktu yang sama adalah hal termanis dari jatuh cinta. Lalu mengecup lembut keningmu, menyadari kita memang harus memperjuangkan rindu. Selalu akan mengusahakan terus bertemu agar tidak tumbuh lebat sendu. Aku juga suka saat kamu bermandi hujan. Tidak mandi hujan sungguhan, kamu hanya kebasahan sebab air hujan yang turun terlalu lebat. Kita berteduh di halte menunggu angkutan, atau kadang saat hujan turun sepulang dari tepi laut. Kita berteduh di pinggir rumah yang sekaligus menjadi warung. Aku mengelap bias air yang membasahi pipimu. Kamu malah sengaja memercikkan hujan ke wajahku, lalu kita tertawa sambil bermain air. Tidak berani mandi hujan sungguhan. Kita hanya memainkan air yang turun dari ujung atap. Pada saat itu, matamu lebih menarik dari hujan manapun. Matamu adalah langit yang teduh dan meneduhkan. Begitulah aku selalu terpesona oleh bening matamu, selalu ingin mengurung diri di sana, menunda waktu dan membiarkan diriku tenggelam semakin dalam. Saat hujan begini, aku selalu didatangi kenang, diajak berjalan ke tempat-tempat yang pernah kita datangi, diselundupkan kembali ke saat-saat diam sembari menatap matamu. Semuanya menjadi terasa nyata, bahkan saat kamu tak lagi ada, bahkan saat kamu tak lagi pernah ada, saat kamu terlalu jauh dilarikan jarak. Namun hujan memang selalu begitu, selalu mengingatkanku pada matamu. Lalu entah mengapa, selalu saja sesuatu menghangatkan mataku. Bagi Ayunda. Ini bukan bait puisi, pun bukan untaian prosa, tapi semata cetusan hati. Matahari itu jelmaan dirimu, bulan itu cermin kudus hatimu. Aku tak ingin lafaz suci dari bibirmu, sebab keseluruhan dirimu adalah pantulan cinta. Hal ini telah dengan manis kamu lakukan. Sukmaku syarat rasa salah, diterpa bias-bias kebijaksanaanmu, bias kedewasaanmu, namun tetap dibalut keceriaan. Ceria itu bagus, dan bagus itu indah. Indah itu tentram, dan tentram itu nikmat. Nikmat itu yang mengguyur ragaku, jiwaku yang letih terpenggal sedikit demi sedikit, tersaput kesegaran dan menampilkan jiwa baru, spirit yang baru, dan strategi yang baru. Jangan bertanya tentang keletihan itu, sebab ia bukan ungkapan menyesali tanggung jawab.
Ia semata sekedar ekspresi yang menekankan bahwa perananmu adikku, sahabatku, kekasihku bukanlah suatu hal yang berlebih-lebihan. Dua orang yang mencari bahagia. Pertanyaan paling mudah dijawab di dunia ini adalah, apakah kamu ingin bahagia? Sudah bisa dipastikan semua orang ingin bahagia, termasuk aku juga kamu. Namun, tidak ada satupun orang bisa memastikan ia akan baik-baik saja selamanya. Seperti daun di ranting pohon, sehijau apapun pada akhirnya akan mengering dan menguning, lalu jatuh dan rapuh. Atau mungkin jauh sebelum daun itu kering, angin lalu telah membawanya menjauh dari ranting. Sama seperti kebahagiaan, terkadang saat semua yang kita rasanya menyenangkan, saat semua yang kita pikir akan baik-baik saja, tiba-tiba saja ada seseorang yang mengusik dan menghancurkannya. Kamu merasakan hal seperti itu saat kekasihmu, orang yang kamu cintai sepenuh hati, menjadi daun yang jatuh dari dahannya, memilih terbang bersama angin yang mengembara, meninggalkanmu sebatang kara. Bahagiamu hilang, hatimu patah, dan seketika kamu menjadi orang yang tidak lagi percaya akan kebahagiaan. Hingga akhirnya kita bertemu. Aku yang tak jauh berbeda denganmu, merasa kau memiliki sesuatu yang sama. Hal yang akhirnya kita percaya sebagai perasaan yang bisa menyatukan kita. Aku yang dilepaskan begitu saja, dicampakkan tanpa alasan oleh seseorang yang selalu kuinginkan. Perasaan itulah yang membuat kita sepakat. Kita sama-sama mencari kebahagiaan yang dibunuh. Kita mencoba menghidupkan kembali rasa-rasa senang, kembali menghadirkan rindu-rindu yang sebelumnya hanya perasaan pilu. Hingga pada akhirnya aku mulai nyaman lagi. Aku mulai percaya bahwa kebahagiaan tidak pernah habis. Bahkan satu saat kamu sudah lelah menangis, bahagia akan selalu ada. Aku hanya perlu menunggunya, meyakini segalanya akan pulih lagi. Kebahagiaan yang hancur berkeping itu akan dikumpulkan lagi oleh orang baru. Seseorang yang kupercaya adalah kamu. Hari-hari berjalan dengan segala hal yang membuat kita seolah hilang ingatan. Rasa sedih dan pedih itu seakan memudar, melenyap bersama kebersamaan kita. Tidak ada yang aku takutkan lagi. Dua orang yang dulu sedih kini bisa tersenyum kembali, mampu tertawa dan percaya bahwa semua memang akan baik-baik saja. Meski pada saat yang sama, aku kadang merasa kamu sedang pura-pura. Kamu sedang berpura-pura. Kamu tidak benar-benar bahagia denganku. Di dalam matamu masih saja kulihat seseorang yang kamu jaga dahulu. Seorang bocah dan masa depan. Seorang bocah senyum ceria. Dari seragamnya, ia siswi SMP. Kuhampiri, ia memberi respon yang baik. Singkat ada dialog ringan dengannya. Pada ujungnya ia memandangku beberapa jenak. Sekilas ada seberkas binar dari sorot matanya yang berkesan tanpa dosa. Kemudian ia dengan spontan, ciri khas bocah namun cenderung seenaknya,
mendeskripsikan masa depan menurut persepsi kanak-kanaknya dan tidak lepas dari bumbu impian yang sekali lagi masih dalam kodratnya sebagai bocah. Suatu gambaran masa depan baginya, sekolah, kerja, mapan, mungkin kaya, dan mati masuk sorga. Sungguh fantastis. Bagaimana pula citra masa depan menurut kakak? Tandasnya, masa depan pada dasarnya tidak lebih akumulasi amaliyah masa kini demi konsekuensi di akhirat, paparku. Aku rela bersusah-susah demi kita, tetapi yang aku dapatkan lelah saja. Bagaimana aku tidak sedih? Kamu yang kuperjuangkan, untukmu aku berjuang demi mewujudkan banyak hal. Namun, kamu selalu saja menyalahkan. Kamu selalu saja menuntut aku ada di dekatmu. Kamu tidak mau belajar peduli bahwa apa saja yang aku lakukan hari ini, semua itu untuk kita nanti. Bagimu, waktu bersamamu tak boleh diganggu, sementara hidup terus berjalan. Masih banyak tantangan yang harus kita taklukkan. Masih banyak hal yang harus aku perjuangkan. Harusnya kamu mengerti. Semua itu kulakukan karena aku peduli. Aku ingin kamu baik-baik saja denganku nanti. Demi itu, aku merelakan diri bersusah-susah menjalani hidupku. Namun apa yang kudapat? Kamu selalu memintaku sesukamu, seolah semua yang kuperjuangkan tidak berarti bagimu. Kamu lupa aku punya impian yang tidak pernah padam. Aku bekerja hingga larut malam demi semua itu. Aku relakan letihku untuk menemanimu di sela sibuknya waktu. Aku ingin kamu memahami. Tetapi semua yang aku lakukan seolah tidak cukup untukmu. Kamu masih merasa banyak yang kurang. Kamu tidak bisa menerima semua yang sedang kujalani. Kamu mengabaikan bahwa aku sedang berjuang untuk kita nanti. Berkali-kali aku menjelaskan, namun lelah saja yang aku dapatkan. Kamu kesal kepadaku sebab tak banyak waktu yang kupunya. Semua terasa sia-sia saat kamu memilih menyerah. Katamu, lelah mendampingiku. Katamu tidak bisa menerima impianku. Aku mohon padamu untuk mengerti, namun semua sudah tak lagi berarti. Kamu memilih pergi. Kamu memilih meninggalkan aku. Lama sesak rasanya di dada hingga luka itu akhirnya bicara. Saat kamu tidak mau mengerti dengan apa yang aku impikan, mungkin kamu memang bukan bagian dari impian itu. Aku telah mati-matian berjuang, namun kamu tidak menghargai dan memilih menjadikan kenangan. Semoga nanti kamu temukan orang yang rela menyabarimu sesabar yang pernah aku lakukan. Semoga nanti ada orang yang mau memperjuangkanmu sekeras aku berjuang dulu. Semua yang pernah aku impikan bersamamu, biar ku hapus pelan-pelan. Satu yang pasti, aku akan tetap berjuang
meski pada akhirnya pun harus pulang sendiri. Doa. Ya Allah, maafkan kekurangan kami. Pandanglah pengorbanan kami yang tak berarti sebagai pengabdian di sisi-Mu. Dan tutuplah ia dengan keluasan nikmat-Mu. Kami zalim ya Rabb. Berikan hidayah. Taubat telah tergenggam, maka peliharalah hidup kami dari kesia-siaan. Ya Rabbi, teguhkan posisi kami. Hangatkanlah sayap-sayap nurani kami, agar mampu terbang membelah kidung kebenaran. Luaskan jalan kami untuk meraup ilmu dalam keikhlasan yang hakiki. Untuk tegaknya kaki kami memperjuangkan nasib saudara-saudara kami yang lain, yang terkadang bergelimang kemewahan, namun gersang jiwa, miskin iman, kemiskinan hati nurani, keterlenaan sesaat dibayar penderitaan abadi, kekurangan struktural. Ya Rabbi, berikan kami nikmat yang sempurna, pemeliharaan yang kekal, rahmat yang menyeluruh, keselamatan yang nyata, kehidupan yang paling sejahtera, umur yang bahagia, pemberian yang lengkap, kelembutan yang paling dekat, keutamaan yang nyaman, kebaikan yang sempurna. Di kepalaku tetap saja kamu. Hujan kadang tak turun tepat waktu. Saat aku berusaha keras menjauh sejauh-jauhnya, melarikan diri dari ingatan yang terlalu susah untuk dihapuskan. Sebab saat perasaanku tidak lagi diterima oleh hatimu, hujan malah turun menjatuhkan ingatan tentangmu di kepalaku, melekatkan segala hal yang dulu begitu kusuka sebelum semuanya berakhir sakit dan luka. Aku berjalan ke tempat-tempat sepi, bersembunyi di balik kesendirianku, menulis puisi-puisi, menghafal lagu-lagu penguat hati, berharap dengan begitu aku bisa menjadi aku yang dulu lagi. Seseorang yang tidak mengenal patah hati sebelum mengenalmu. Seseorang yang kuat, bahkan bisa menguatkan orang-orang yang pilu. Bukan seperti ini, yang kadang takut pada hujan yang selalu membawa pedih di hati. Dulu, bersamamu aku menyukai hujan. Aku suka memainkan butir hujan di jari-jari, menyekakan ke pipimu, lalu kamu tersenyum, sesekali juga cemberut, atau pada saat-saat yang lain kita sengaja membelah jalanan di tengah hujan, menikmati setiap rintih langit yang sedih. Aku selalu suka suasana seperti itu, selalu suka menikmati saat hujan turun bersamamu, bahkan ingin berlama-lama denganmu, melupakan waktu dan pekerjaan yang menunggu, yang selalu memusingkan kepalaku. Tiap kali hujan turun, peduli apa dengan dunia? Kamu dan hujan adalah duniaku saat itu. Namun,
Kini semua berbeda. Hujan tak lagi kita, hujan tak lagi cinta. Meski di kepalaku hujan tetap saja ingatan tentangmu, tentang segala hal yang dulu selalu kita jalani dengan perasaan bahagia. Sementara kini, tidak lebih dari ingatan yang kadang lebih baik untuk terbuang dan lupa. Barangkali benar, hujan selalu bisa memulangkan kenangan, meski hujan tidak lagi bisa memulangkan kita. Akan tetap bisa hidup tanpa kamu. Satu hal yang tidak pernah kubayangkan adalah tidak lagi menjalani hari-hariku bersamamu. Tidak lagi menjadikanmu seseorang tempat berbagi cerita. Tidak lagi menjadikanmu orang yang kucari saat terbangun sebab mimpi buruk di pagi buta. Aku benar-benar tidak tahu harus membayangkan seperti apa jadinya nanti bila kamu tidak lagi menemani di sisi. Aku tidak bisa menerka apa yang akan kulalui nanti jika bukan kamu yang mendampingi. Sebab segala hal yang kujalani hari ini sudah menjadi kebiasaan denganmu. Kamu adalah segala sesuatu yang sudah menjadi kebiasaan. Aku bukan tidak bisa hidup tanpamu. Seandainya pun kamu memilih tiada, mau tidak mau, hidupku akan tetap berjalan juga. Aku akan tetap melakukan hal-hal yang biasa aku lakukan. Akan tetap bekerja karena hidup memang ditakdirkan untuk bekerja. Akan tetap membaca buku-buku yang sudah menumpuk di lemariku. Akan tetap menulis puisi, juga draft-draft yang belum sepenuhnya jadi. Akan tetap berjalan kaki setiap hari, mendatangi tempat-tempat yang aku sukai. Meski mungkin pada bagian ini akan kembali mengingatkan perihal kamu. Namun, aku tetap melakukannya. Walau tanpamu semua akan tetap berjalan seperti biasanya. Hanya saja rasanya akan berbeda, akan sedikit lebih hampa. Aku hanya ingin kamu memahami, jikapun masih harus berjalan lagi, kakiku akan lebih kuat jika kamu ada di sini. Jikapun harus berjuang lagi, tubuhku akan lebih tabah jika kamu yang menemani. Jangan kemana-mana, sebab bagiku kamu begitu istimewa. Jangan pergi meninggalkan hati, meski tanpamu aku akan tetap berusaha tidak mati. Dekaplah aku dan mendekatlah dalam semua hal yang aku rindu. Aku ingin kamu tetap menjadi seseorang yang setia bersamaku. Apapun nanti yang kita jalani, bersamamu akan terasa lebih berisi. Bersamamu aku merasa tidak pernah hampa. Bersamamu segalanya menjadi hal-hal yang ingin kubuat nyata. Kamu tahu, aku terlalu dalam menginginkanmu. Aku seseorang yang butuh kamu membetahiku. Aku ingin kamu berlama-lama mendampingiku, sebab begitu banyak perasaan yang tidak bisa kuutarakan padamu. Tetaplah mencintaiku berkali-kali, sebab cintaku kepadamu berlipat-lipat, tetap ingin memiliki. Aku akan tetap bisa hidup tanpa kamu, tapi akan lebih bahagia kalau hidup bersama kamu. Sebab itu, bersedialah hidup bersamaku selamanya. Kalau kamu memilih pergi, hidupku memang akan tetap berjalan lagi. Aku akan tetap berjuang dan bertahan meski sendiri. Namun, mungkin tidak akan bahagia seperti hari ini saat bersamamu.
Hujan dan senja-senja yang terasa lama. Satu-satunya hal yang bisa memperlambat waktu adalah rindu. Jarak telah membuat kita semakin jarang bertemu. Jarak telah menghadirkan ruang-ruang sepi di dada kita. Kamu dan aku bahkan seringkali merasa sendiri saat berada di keramaian pesta. Aku mencari-cari kamu di kepalaku, membawa kamu kemana saja aku pergi. Sesekali aku mendatangi tempat-tempat yang sering kita kunjungi, hanya untuk mempercepat waktu, hanya untuk memastikan kita akan segera bertemu. Hujan juga datang membawa pulang kehangatanmu di kepalaku, sementara tubuhku harus tabah menikmati dinginnya waktu. Namun, demi semua hal yang sudah kita sepakati, aku pun mengerti. Aku harus sabar menanti. Aku harus memperjuangkan apa-apa yang kumiliki. Kamu memiliki aku memiliki kamu. Dan segala hal yang terjadi kini hanyalah bagian dari perjuangan yang akan kita nikmati nanti. Aku belajar menyabarkan hati, bahwa perasaan lelah ini tidak akan sia-sia, bahwa rindu yang terasa akan menemukan bahagia pada waktunya. Meski tetap saja setiap senja datang atau setelah hujan kembali pulang, kamu adalah seseorang yang kadang menjadi alasanku tidak mampu menahan perasaan. Rasa sesak di dada kadang seringkali tidak terkendalikan. Dan air mata kadang menjadi hujan-hujan yang ku sembunyikan. Aku tahu ini berat, tapi bukan alasan untuk melepaskan apa-apa yang telah kita ikat. Aku tahu rindu itu kadang terasa pilu, tetapi bukan alasan menjadikan kita sebagai masa lalu. Kelak, pada senja-senja yang tak lagi sepi, kamu adalah seseorang yang kupeluk erat sepenuh hati. Tidak akan ada lagi jarak yang menakut-nakuti. Bila saat itu tiba, aku berharap waktu tetap saja melambat bersama kita, agar aku bisa menatap matamu berlama-lama, agar aku bisa menikmati senja, juga hujan yang pernah membuatku merindu buta. Semoga segala hal yang kita jalani kini, seberat apapun usaha menjaga hati, tidak hanya menjadi lelah yang tidak berarti. Kecantikan wanita bak desah angin sepoi. Langit biru bertabur nuansa rindu. Cakrawala permai di tingkap rembang persada. Nur kalbu berdenting memenuhi rongga sukma, memilin, menghempas pada rasa yang abstrak. Gambaran gejolak rasa anak manusia dikala tersaput polesan cinta. Semua nuansa nampak dan terasa indah, nikmat. Konon kalau cinta telah melekat, tai kucing pun terasa coklat. Cukup mengada-ada, namun terpaksa harus diakui oleh para pelakon kisah kecintaan itu sendiri. Primadona cinta adalah wanita. Ia boleh jadi dicintai karena cantiknya, pribadinya, atau mungkin daya sensual feminitasnya. Bagaimanapun para pria harus mengakui bahwa ia mencintai wanita karena dorongan pada ketertarikannya, seorang yang menyukai keindahan
sebagai kodrat manusiawi. Kecantikan wanita. Cantik itulah senjata wanita, namun cantik itu sendiri amat sangat relatif serta berusia pendek. Maka rugilah wanita yang memprioritaskan kecantikannya. Kecantikan wanita bisa abadi di saat ia meninggalkan sikap menyembah jasmani dan kembali pada kodratnya yang total. Kecantikan wanita bak desah angin sepoi.